Bisan pag adto sa kasagingan higugmaon ti ka. Bisan pag adto sa kamutihan higugmaon gihapon ti ka. Bisan pa man og adto sa kalubihan higugmaon gihapon ti ka. Nindot nang naay saging, naay kamuti, naay lubi kay magtuno ang duha. Ano ka man gina nga bisag asa ko makita ang tamadyo kang maninda kag mani? Uy, tiban, sultihan talang ka, nga manimani lang ni Do. Pero ang akong anak, na SUV. Estudyante? Dili, naninda sag mani.